Nunarput assammik arsarluni VM-imut angutinngitsoorpoq. Tamanna pivoq Chilemut ippassaq ajorsarnerup kingorna. Angutinngitsoorneq uggornaraluartoq Pan Am iluatsilluarmat aaqqissuisut nuannaarutigaat. Tupinnaannartumik ineriartornissamut tunngaviliivoq. Ammaassivoq. Kursuit maannakkut tassa Guuttunngorput. Taakkua atuarlugit ingerlassaagut. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Amerlasuut arajutsisimajunnanngisaattut nunarput VM-imut angutinngitsoorpoq. Unamminerup naanissaanut sekundiinnanngortorlu Minik Dahl Høegh frikasterluni tupinnartuliorluni målertoq uani takusinnaavarput. Unamminerli sivitsorneqareermat nunarput Chilemut 36-39-mik ajorsarpoq. Taamaalilluni Pan Amertoqarnerani firenngorluni. Chile trenngorami VM-imut anguppoq, tamatuma saniatigut Argentina etsinngortoq Brasilialu tonngortoq aamma VM-imut angupput. Kalaallit ajorsarnerat uggornaraluartoq aaqqissuussaq angisooq iluatsilluarmat nuannaarutigineqarpoq. Ullut qulingiluat unamminerit arfineq-marluk nunarput sinnerlugu ukua angutit assammik arsarlutik unammereerneranni sungiusaasunit angutinngitsuulaarnerat uggorineqaraluartoq arsartartut taajunngitsumik unammersuaqataasut nalilerpaat. Tassa ippassaq naammassivugut firenngorpugut, soorunami assut neriuutigigaluarparput nummer tre-nngussalluta, kisianni iluatsinngitsoorpoq, kisianni nalilissagutsigu oqarsinnaavugut, ajunngitsumik unammisimasugut uku una sapaatip-akunnera. Aaqqissuisullu Kalaallit Nunaanni assammik arsartartut kattuffiata siulittaasuata ukiuni marlunni piareersarnertalik Amerikap nunavittaani assammik arsarluni pissartanngorniunneq Pan Am 2018 iluatsilluartutut nalilerpaa. Tupinnaannartumik ineriartornissamut tunngaviliivoq. Ammaassivoq. Kursuit maannakkut tassa Guuttunngorput. Taakkua atuarlugit ingerlassaagut. Maannakkut kattuffissuatsinnut paasitipparput unamminerluta ingerlatsisinnaalluta aamma taamaattumik. Piumasaqaat tamakkiisumik naammassivagut. Taamaammat qaqugukkulluunniit sumik suliakkerneqarutta tassa suliarisinnaagipput uppernarsartipparput. VM-imut angutinngitsoorneq nunanut allanut assammik arsartartutta uniffiginagu tullissaanut piareersarnertik aasaanerani uninngalaariarlutik aggustimiit sungiusarneq aallartissavaat. Neriuppunga ingerlaqqiinnassasugut ukiut marluk tullinnguut piareerniassaat Panamerikansk mesterskabimut. Nunarput VM-imut angutinngitsooraluartoq qiimmassaataasinnaasumik nersorniaasoqarpoq. Nunarput sinnerlugu unammisartut Isak Olsenertaat Pan Amertoqarnerani målmandiulluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Tamatuma saniatigut arsartut arfinillit inissisimaffimmini arsarluarnerpaatut toqqarneqarput. All Starimik taallugu arsarluarnerpaanik toqqaanermi Isak Olsen kalaallini kisiartaalluni toqqarneqarpoq. Angutit inuusuttut marluk Maniitsup eqqaani ajunaarput. Umiatsiaaraq inunnik marlunnik ilaasulik immakkiartortoq politiit arfininngormat nalunaaqutaq unnukkut arfineq-pingasut qeqqartoq nalunaarfigineqarput. Politiit angallataat Sisak 2 Maniitsup talittarfiani tulannganerata nalaani kalerriisoqarpoq. Angallallu erngertumik Maniitsup avannaaniittumut Tunumut aallaraluartoq ikiuiartortut angumersinngitsoorput. Inuk toqungasoq ullaassakkut nalunaaqutaq 02.37 gummibådimit nassaarineqarpoq. Aappaalu tallimanut tanneq qulinngortoq aamma toqungasoq nassaarineqarluni Maniitsumi politiineersoq Niels Tønnesen oqarpoq. Arnaq kalaaleq marlunnik meeralik tallimanngormat inissiami Svendborgimiittumi toqutaasimasoq nassaarineqarpoq. Danskit nutaarsiassaqartitsivisa ilaat taama allaaserisaqarput. Arnaq 33-nik ukiulik ualikkut allanik ilaqarluni erngutereernerup kingorna toqungasoq nassaarineqarpoq. Arnaq kalaaleq toqutaasumullu ikinngutaasoq arfininngormat matoqqasumik killisiuinerup kingorna toqutsisimasutut unnerluutigineqarpoq tigummigallagassanngortinneqarlunilu. Aallarluinnarmut saassaagut. Inuit pingasut nunatsinnut sunniuteqarluarsimasut Inatsisartut siulittaasuannit tallimanngormat nersornaaserneqarput. Ombudsmandi Vera Leth februaarip aallaqqaataani 1997-imi ombudsmanditut sulilersimasoq sulinerminilu Inatsisartunit iluarisimaarneqartoq nersornaammik kuultiusumik nersornaaserneqarpoq. Tamatuma saniatigut nakorsaq Henning Sloth Pedersen aamma nipilersortartoq taalliortorlu Malik Høegh sølviusumik nersornaaserneqarput. Henning Sloth Pedersen nunatsinnut 1979-imi tikeqqaarpoq, taamani Qaarsuni timelærertut suleriarluni nakorsatut ilinniariarluni Danmarkimukarpoq, kingornalu nunatsinnut uteqqilluni. Malik Høegh sumikkunni siuttutut ilisimanerusarput nunatta nipilersornikkut oqaluttuarisaanerani nutaajunerusumi oqaluttuarisaanikkut malunnaatilimmik tunniussimalluni sulisimanera tunngavigalugu sølviusumik nersornaaserneqarpoq. Qaqortumi aasarmat nunaqqatigisimasat ukiorpassuarni takusimanngisat Qaqortup illoqarfiani ilaatigut takussaasalerput. Takussaasunut ilaavoq ukiut 60-it sinnerlugit matuma siorna Danmarkimut nuussimasoq. Qaqortoq taamanimut sanilliullugu qanoq innersoq oqaluttuartipparput. Kutaa, ippassaq qujanarsuaq. Nuanneqaasi. Aluunnguaq. Takorniuunneq. 80-inik ukiullip Qaqortumut tikeraarnermini illoqarfimmi naapitani suli ilaatigut ilisarisarpai. Meeraanitsinni allanngorsimanngilaq. Ukiulli 61-it matuma siornali qallunaat nunaaliartinneqarsimavoq. Taamanikkut qimappara tassa siumuussanngorama siumuutut inerpunga 19-iinnarnik ukioqarlunga. Taava ataatama qallunaatut oqaluttuugami, qallunaanillu tikitseqartuarluta uaguttunnut. Taamaalillunga qallunaatut pikkorerujukkama. Dorthinguup Naalungiaq napparsimasoq taamani Danmarkiliaapaa. Taava tassa Danmarkimi aallarippara, maajip pingajuani. Sikorsuit tuleruttortut. Igalikumut aallarippaatigut Katalinamik. Taavalu tassa Danmarkiliaapara taanna Naalungiarsi. Ullullu pingasut qaangiutiinnartut oqalutsitut atorfinitsinneqarpoq. Taava tassanngaanniit Esbjergimi oqaluttaallunga, oqaluttaarujuullunga. Tassami kisianni taakkua oqaluttaaffiit suli nalinerit ilaa. Kisianni tassa ajorsimanngimmat ingerlalluarama. Qaqortoq 1957-imi qimakkamiuk mikisimaqaaq. Suna tamarmi pisimasoqarpat suliluunniit innarnatik tusassavarput taamaateqarpoq. Tassa Qaqortoq taama mikitigivoq. Ukiullu tallimat qimassimariarlugu tikeqqikkamiuk tupigusussimavoq. Aqqusinniorsimasoq asfaltilinnik. Supermarkedeqanngilagut. Tassa niuertarfik ornigarivarput. Taamanikkut uteqqeriallarama niuertarfik taamani sunarpassuarnik peqalersimasoq. Tassa tupinnaq, tassa qujanaq. Dorthinguarlu tulluusimaarutissaqarpoq. Siumukarnerujorujussuaq. Neriuppunga meeqqat atigaarliinngitsigilersimammata qutsateqaakka. Taavalu oqarsinnaavunga qujanarsuaq politikkerinut. Kalaallit Nunaata siunissaa taamaalillugu piorsarmassuk. Meeqqat ilinniartitaanerat pingaarnerpaarpaarpai. Ja. Ja. Qanorooq naatinnagu silassamik ilimasaarut aqagumoortoq saaginnariartigu. Qaanaap nalaani nuiatarasaartanngikkuni seqinnalertarsinnaassaaq aammali masannartuliorsinnaasassalluni. Ataatsimik issinngikkuni pingasunik kiassaaq. Kangisimmik nakkisaannguuttartumik anorsaassaaq. Nunatta kitaani nuianerussaaq kujasinnerusumili seqinnalertarsinnaasassalluni. Putsertarsinnaassaaq kiaganilu issinngikkuni arfinillit tungaanut kiassangatinneqarpoq. Kujasi kangisimmillu suffarinnguuttartumik nakkisaassaaq. Sumiiffiilli ilaanni anorsarissinnaalluни. Kujataani seqinnalertarsinnaassaaq sumiiffiilli ilaanni nuianerusinnaalluni. Pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassaaq. Kippasimmik nakkisaannguuttartumik anorsaannguassaaq sineriammi anorsarinnguuttartumik suffarissalluni. Tasiilami nuiassaaq aammali seqinnalertarsinnaalluni putsersinnaassaaq marluk arfinillillu akornanni kiassalluni Kujasik Kangisummiit anorsaanngikkuni anorsaannguaannassaaq. Kiisalu Ittoqqortoormiini nuissertarlunilu putsertarsinnaassaaq. Kangisummik Kujasik Kangisummillu nakkisaannguuttartumik anorsaassaaq ualinerani anorsarinnguussinnaasassalluni. Ataatsip sisamallu akornanni kiassaaq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.